Komo organisashon nos ta eksistí e aña aki 26 aña i 26 aña pasá ariba 20 di novèmber ku ta Dia Internashonal di Derecho di Mucha ta promé bia ku un mucha a lanta telefòn aki na Aruba. El a yama e 131 i el a risibí sosten emoshonal, informashon i konseho. Desde e momento ei e organisashon a keda profeshonalisá su mes. Nos sa ku e mucha di awe no ta esun di 26 aña pasá i aki 5 añanan ta diferente atrobe. Esaki ta e motibu ku nos ta hasi uso di diferente otro instrumentonan banda di loke ta e telefòn so. Pa kuminsá nos ta papiando di loke ta 131 Outreach. Esei kier men ku nos ta bishitá diferente lokalidat kaminda ku e mucha i e hóben ta ei presente. Bo tin ku imaginá por ehèmpel skolnan, fasilidatnan deportivo, organisashonnan deportivo, klupnan soshal. Por medio di lezing, workshop i proyekto e informashon preventivo aki ta wòrdu duná na e mucha ku e hóben. Despues di esaki bo por bisa desde 2 or di atardi te ku 6 or di atardi e mucha ku e hóben tin akseso via di e telefòn, email ku chat pa asina aki por keda risibí informashon preventivo aki. I despues di 6 or di atardi uso di nos website nos ta mira ta hopi usá pa asina aki nan por haña informashon preventivo tokante di diferente tema. Esaki ta temanan ku ta prepará nan eigenlijk pa ta personanan vital den komunidat. Nos tin un mishon ku un vishon. Nos ta kere ku na momento ku e mucha ku e hóben tin informashon korekto huntu ku su famia e por tuma e mihó desishon pa su mes pa ku su famia. I esaki ta zòrg e ora ei ku nos tin mayan den nos komunidat mucha ku hóben resiliente, weerbaar i asina aki den futuro nos lo tin adultonan ku ta vital pa nos komunidat i ku ta bai karga e komunidat aki. Inderdat nos tin un app mas di 10 aña kaba. Por medio di e app aki e muchanan por yama nos, por medio di e app nan por chat ku nos i por medio di e app nan por manda nos un email. Tur esakinan ta instrumento ku nos ta hasié posibel ku e mucha ku e hóben mes ta disidí na ki momento kua instrumento e kere usa. Por ehèmpel, mi a splika, bo tin ku wak ku di djaluna pa djabièrna den tur skol aki na Aruba ta loke ta e 131 Outreach entre un 8 or di mainta ku 2 or di tardi. Anto asina aki ta primeramente e informashon preventivo. Despues den e parti di atardi via di e app por ehèmpel e por yama, e por manda nos su email, e por chat ku nos i tambe despues di 6 or ainda e informashon ta aksesibel via di e website. Loke bo ta mira ta e ta diferensiá pa ki baña mi asina aki situashon nan ta kis kua di instrumento nan kier usa. Por ehèmpel, ora ta preguntanan hopi fásil, hopi bia bo ta mira nan ta hasi uso di loke ta e chat system. Ora ta por ehèmpel preguntanan ku nan ke papia tokante nan sintimentu, nan emoshon n'e momento ei bo ta mira ku nan ta kis pa loke ta e telefòn. I por ehèmpel ora nos ta trata di loke ta un druk riba e mentale gezondheid, bo ta mira ku nan ta hasi uso di loke ta e email. Pa asina aki por vosiverá kiko nan ta sinti n'e momento ei i hopi bia esaki nan ta emailnan ku ta drenta den ora latnan di anochi. Si nos kohe un aantal nos ta papiando di ku bo kohe tur e instrumentonan, nos ta papiando di gemiddeld, si bo kohe parti di 131 Outreach, gemiddeld 10,000 persona ku nos ta reach pa aña. Esaki ta mucha hóben profeshonal i tambe adulto por ehèmpel, mayornan por ehèmpel. Banda di esaki ora ei bo tin e otro instrumentonan i si bo kohe tur total i mi kohe e datosnan di loke ta 2024 nos ta papiando di 15,858 persona momento di kontakto ku tabata tin den aña 2024. Esei ta e importansia di loke ta e sosten ku nos ta risibí for di institushonnan. Tur e proyektonan, si mi mi dilanti awor aki mi ta mira por ehèmpel prevenshon di termento na skol, e sportgedragscodewijzer, Best That Ever, den e kaso aki informashon tokante di loke ta divorsio, I Stopped It, violensia no ta bon. Tur esakinan ta proyektonan ku ta wòrdu desaroyá i tur nos proyektonan ta kuminsá den un forma di un pilot, ke men bo ta bai midi promé pa wak den e kaso aki si e ta efektivo i na momento ku e ta efektivo e ora ei bo ta bai full Aruba. I hopi di e proyektonan aki aktualmente no solamente ta wòrdu implementá na Aruba, pero den den e kaso aki samenwerkingsprotokòl ku nos tin, bo tin proyektonan ku a yega e isla di Saba, proyektonan ku a yega e isla di Boneiru tambe por ehèmpel i otro partinan den region. Anto tur e proyektonan aki, e parti di desaroyo ta inderdat loke ta e sosten di nos ku nos a risibí último tempunan for di loke ta institushonnan.